E' orga va a spiegare, orga spia Ma qua sei, vivi Eh, gli orecchini Fanno spiando Ah, sopra una castaglia Andrea, attaccati un po' Mi dunca un po' la castagna Leva di Sipu Sipu, levo Sto facendo pure la castagna Mi sto facendo il mostro Calzo pure i calzini, no? Dai, no, quello che l'è Vai, no, ecco, ecco No, non l'avete voluto voi E' scato, non lo vuoi Ti chiediti, ti chiediti Mi sto truccando Dai, dai, io, dai Viva, che la parte Adriana è andata a finire sulla castaglia Adriana è andata a finire col piede sulla castaglia Mi ha fatto male Ma come ce la metti quella Oh, ma ci ha dato qua Mettici questa Ma non la devi scarto tu Ma si è vero Non si è natura Ma ci sei venuto vicino Oh E io non la voglio Niente Ma hai detto Ma hai detto Ma il trucco Ma io ho l'anni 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 Ma truccando, truccando No Eh, lo Ah, sì, lo so E' stato sotto Eh Sono pronto A te A prossimo Sì, no, io ti passo Io ti passo il filipicchio Tu No, non ce la fai Stringo No, non ho l'anni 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 Aspetta Ma io passo l'anni Posso fare? Dino, ya Eh, dai Dino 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 Girate un attimo E si vede una cosa E non mi devo vedere Possono l'anni Sì Andiamo Ti accompagna Ti facciamo Bè, io Buon Metto la tua ponte Sulle ponte E fra E da quella Dio A te A te Non ci vieni più O se Non ci vieni più Non ci vieni più Non ce la buona Ti vieni più Non ce la cacca Non ce la buona Ti vieni più Non ce la buona Ti vieni più Ti abona Ti avrai Ti avrai Sce la buona Ti avrai Trozza Che trozza Che trozza Arrivano le bucche, arrivano anche i dori. Chi è questa strosa? Che cazzo voi? Bacchene per il mio parciafiede. Che cazzo voi? Bacchene per il mio parciafiede. Bacchene per il mio parciafiede. Bacchene per il mio parciafiede. Bacchene per il mio parciafiede.